کشهین گلوبالین و کجینگه تندیا لدیجی جنان شدت لسر عجلان تنتی و کشبری به دست هنرمندین جوالاتین جدا یان به پیکرکی یان جی به تابلوی که هنری هاتنه پیشاندان. کانتمپراری استانبول ایسال مازوبانتیا 1240 برهمین هنری کرد. جه کره باشور حتی امریکا، جه اروپا ی حتی روسیای به صدان هنرمندین نوجن دوی فواره هنری نوجن دک و یک جمازنترین فواره هنری لجهانیه هاتن جمهف. İnanılmaz bir ilgi var özellikle son 2-3 gün. Ligor salên borî îsal tevî pandemiyê eleqeyekê gelek mezin bo berhemên hunerî heye. Bi beşdarbûna hunermendên ji dervey Tirkiyeyê û bi zêdebûna berhemên eleqe jî sal bi sal zêdetir dibe. Var ama diğer هنرمند کرد احمد گونش تکین به خبات آخیا به نام جورا نمریه بشتاری کانتمپراری استانبولی بو. برهما هنرمند باتمانی ج 22,000 قرقوتک و قلوچان پکته و بالید کشینه سردسپیکا قناخین جیانه. راستی kültür ama kültüreki قدیمه kevne yani 10,000 sala kayıt hene yani evkeme. Ama hünermende İran'ın yani evi zamanına. Hem wan referans hildidin işte ayda kültür ama hem İro ser ve zamanı amadetkin. Kültür ama referans amne rasti kari esçedikim. Gelime çi eziyetiye meci şahidi pekiriye servanji tabi az xabatat kim video açetkim menselasyon açetkim. Hem dünyayı hem milleti xo ne duru. Tarihi xo kültür xo milleti xo xoyiti lepke. hizmet cümleti خوردیه hizmet şahsi خوردیه بشتاران علاقه که مزن نشانی برهم هنرمنده کردان hepsi çekti bence çok fazla güzel. Liver berhemin jehf xoşiktir u ciyavastır hene hemu jî balama huner hezan dikşinin berhema Ahmet Güneş Tekin jî gelek serkeftiye u ez jî huneravi gelek hez dikim. Ahmet Güneş Tekin'in zaten her yaptığı güzel oluyor yani. افواره هنری نوجن به نام کانتمپراری استانبول جارا 16 هات اساس کردن ای سال ججیهن سالمبوری جداتر لبراوی ترسانه حالیجه لسر اردکی 19,500 متر دوجار هات آوا کردن. ارجاندا کردستان 24 استانبول